Acha dara, tini tamo wngmani obo kisa sai khna le. Tini 1 tarik 7 mas 2021 ni salmario phungo, phungni 7:30 somoio achomsa ani nogo, ani para wngkha Tentwi kami, ani mung Komol Jamatia, bumung nukjakmani, dak nang khe Deb Sodor. Achomsa ani nok ganani borok Podomoni hi, Podomoni Jamatia mungwi ang table o achugwi mwkhang brush khaiwi table achuk tongmani jorao latha kotorma twi phi ano bwthar painai hinwi bo. Kuno ang bai kok bo salaiya, ang matro aiwi bachai brush khaiwi achuk rwno. O somoio ano bwtharnai hinwi latha twi phiwi latha bo tokha. Ei bokhrogo tokmani, ang bokhrogo hai khe yak bai kisa kasunani bai yak bai abo. Abono ang tamoni karon wngwi bo ano tok khat paini phai abo ang sina muchungo tei police ni bisingtwi bono logologini sasi rwnai wngthung. Bo twma borok bo, bo borok bo na kobor de wngkha na kwkrwi wngkha, abo police ni bisingtwi sasi rwui swngwi bono sasti bichar rwnai wngthung. Tamo reason twi nono attack khaikha abo nwng kuno saide man? Ba bo bai age ni simi kuno personally kaisa sotruta mirok to tong? Age ni, age bo ano waisa bukha obo hai twi o bujak, kintu o somoi bo ang kuno kobor rokno bataiwi wngya walaiya hwnwi ang susto bai borok bai salaio, ang kaham khe tongo. Anytime bo ano kaijak samui tongo, omo hai wng tongo. Tini khe bo bai ang kuno miya bo kok salaijiya. 1-2 mas hoite kok salai kaham kheno tonglaio, kuno walaimung kwrwi. Kintu tini achomsa bo phungo ano tamoni bagwi khaikha abo ang tabuk bo saimanya. Abo bichar ni bisingtwi abo saimano. Tai kaisa swngmung hwnkhe, obo ki political level o kuno thangnani nini uansukmung ta? Political level o to bo kok tisaya swkang khe. Kuno ang sai se manle hai se akromon khai phaikha. Hingke jera walaimani tamoni bagwi nwng hai khaikha hinwi samani pore kheno bo last o lwisi chairman, lwisi Tipra Motha, lwisi party, nwng abo kuno khaimaya ano abo hai rok bo boni khuktwi kophro kha. Abono ang sakha, abo party o ta wngdi, tamoni matter no ano akromon khaikha, abo salaini hwnmani kuno sawani sujok kwrwi da rok sapholok godal twi aphuru ano ani nok poribar no ano masai ani family tei ani bongkha no poito bo akromon khai omo hai wngkha.